Покровская сергутую хокете культура кинигар улуспут юрақа салатын сүрінлэхэнінен эби юрақтэхэн кейнен Покровская кураттағы республикадағы анал тэхвандоға онна дүзюдоға спортивны сколатын улус оға спортивны сколатын салаталарын түмсүйлерінен эби юрақтэхэн сылын түмік түртэрэхэн ұтылынна. Эби юрақтэхэн сыл бұд олоху учёды каста, олор вары сите улахан сите хелиактор, беги ти ахпу дак плакер апетим, симбир старт, он на дополнительный импульс. Михаил Ефимович Николаев, и бастаку он на кис педагогическая конгресска бербит урахтара, бербит направление лара, беги кюскала на мут. Он на учёталлар кахаллыр лара, учёталлар бялерин творческой улелелера, ол барта мунен барта результат болды. Эби урактахан охуй ачыларын сыралаг улэлэрэ арыл кайды көстер. Ол курдук икис малжарын эхэлегін Кымчан оғыс адын иит ачыта Анна Павловна Семенова бүтін арасия тағы сыл бастын иит ачыта көрюгі он бастын лауреат эхэгар кирбіта. Кымчан оғыс адыгар түрді сылын бәлейбін омук тылын юретебіт оғыларғы орто группаттан сағалан. Оғылар чөйдігіл налылар омук тылын. Олусын дірейгілгілер. Оны бұқайыз қанан бігеге өсі халқы үрел еқпет, өсі сайдан еқпет. Оны маңды көріққа бігеге бәйбітін көрдірім мүт, әндірес тардам мүт, бәйбіт ұхуя мүтігір, өсі әбі абырудывания көрім мүт, топсары еқпет темет, бігер әлі еқпет. Оға тұс үйраған тұхынан керек кетігір сұстығы, өй сана әтқан өттің әсендігі техническай сатабылғы кең өртті әуілі бар бұта сүрге бітін көтігір. Бәән олының айын тұғыр оңырығы өнейін, оға өй хайдығыдығыр олыс отай тұхалақ дейханы өмін. Түрді сұлбым бұ арбата техниканнан жарттанар болауын қырардақ бөттен олыны өте сұфуға күфенгі тұғы арбата техника әніксіге білімділерді олыны қырағы үлімін интерерге әмін бұ арбата техника қайсықадығыр бар бұдым отан бұ білген беге бәйвет министрдің оқтары аяуын. Улыс бұтығар әбі өрәқтәхен сылын түміктәхенінен Покровскайдағы оғыз күстуватын ұсқылатын үс әтәстәдетін үліға келдері болуға. Оғылар бұл барақсаттар керей кетіттен қынат үйіндерінен үтеу жөндір болан көріндік сақтыра. Уйбан Үйгұрап, Александр Ерков, Сағат Едевенеті, Қаңалсылуға.